Bonchereria anne bari bakonia matunda imeye kaunti ya Kisii katika tiyomo cy'obosongo ikobagania serikali ikobagachire bibanda ane konyara wekenga nako igamekere mburugoto na nekero omugaso orre koba omutinde ikobabure serikali ikosogatina kobakonya noroiga naruo orobotirwaye ebiasare bikenga tiesiro yogo kinyi uchumi yorogongo rwa Gusii gati yabo no bonchireri bwa matunda obokogendere gumanaso obogatagati bwo mochiobo songo endimu engonyegorere 12 ebuni ekerengo nyoni ngonyore 2 eyu ne pongo nyegorera chiri bunye na 500 inkwonia box yengima anyora 500 koruororo neri tunde eri nigorire ria pusia yaikire 500 kerengo nyoni ngonyoranda magundo ime abango nyore libukoruororo ime aso bwenge biasara ebyane nimbyantete nabikolera matuka amanga ng'emiaka 8 aigese neibas byansukiri nande byankonyire asogokini kemobere na kifamily arende gati yeme chanda boncheri abagwetera namu namagori ya matunda aregesara na kuborwa magacha bene yo kubakenge ngakiyo mugaso nembura bana challenge sinchire togo chitwara etera ase biashara maso bune mbure ngarego tu ndobwati astoko bera yego tabera challenge ene na sengenjo goikatoe ni ebintu ebi totube togende toigame ndobwati aseke banda kegitire buya igana into tobe comfortable egere togokere ebiashara byaito amatunda ni gotokonyorero sobororo nande bakiniria amagori gochigoro nane ndimwe tokonyorero bororo lakini amagori akinire gochigoro kere mbura yature abao kiniri igori kero murakera abao kiniri igori batebira amatunda aborire amachiko yekanthi nyo bwatetie kere mu nyabiasa mu customer yachire twario twamone itunda riekera arire ntubwate box tokoruta ime obocha oborire ndarire twarutese box yeyume marogo bato okora twenda gotuguta ne sanitizer ntubwate bagoisiberi tangani na mache twama kumusiberi itunda litwa mu butolera ogosiru ne serikali ye county ya Kisii nokogani konde kwa bonchireri aba togo sabe serikali etokonye etonyore na into eshedi buya igeto bekere igaiga buna chinga kibune chiemburego chibotwa tonyore tokobera asagaya bakietare gotora buna ntwa abantu ba fruits eto pustinchia nkenchia ngine chuntaro sibaka no ene chigurupu chibesenchire bagoteba chire che biashara na into batororere bakonya korigereria abande boka na into batokonya gaki batopusti na into toskobisi yaito ogosaba konene kwa boncheri aba matunda no kubwatira na kibuikirano asemero bilebekire ne serikali kwene kibuno kubwatira no koigwano kuyankororo gati ya boncheri aba kaba kibuna aba matunda nemirulire ebekire ne serikali dugokinio boncheri ase county ya Kisii kuripotire taseni kia Ndizi TV ile taliane Nemo Steven.